Yo tout le monde, c'est Toto. Alors aujourd'hui on se retrouve dans mon lit parce que je suis un peu malade. Donc regardez un peu mes yeux. Je vais vous le montrer de plus près. Sinon, là vous allez plus voir mon corps. Voilà. Donc voilà, je vais vous montrer un peu mes yeux de plus près. Donc voilà, regardez mes yeux là. Là je tourne marron. Là aussi je suis crevée. Comme vous pouvez le voir à ma voix. Donc voilà, je suis allée acheter des biscuits tout à l'heure. Des biscuits assez bizarres. On va voir quel goût ça a. Puis voilà. Alors, ah, c'est des trucs comme ça, mais j'ai. Attendez. Pour ceux qui ne voient pas. Pour ceux qui ne voient pas. Sinon, je vais mettre un flash qui fait très très mal aux yeux. Donc voilà, comme vous pouvez le voir. Ne le regardez pas trop. Donc voilà, c'est des gâteaux comme ça. Ça, normalement, vous devez tous connaître. Attendez. J'ai entendu un bruit de porte. Je suis seule là chez moi, il n'y a personne. J'ai entendu un bruit de porte. Tout à l'heure, ben, j'étais en train de faire le con. En fait, avec la porte de mon four, dans une vidéo drôle que vous regarderez, vous marquerez chanson avec un four. Un petit genre, il y a jamais. Et après, ben, il y a le petit, il continue, mais avec le four, quoi. Et je fais pareil. J'ai gueulé. Écoutez, là, je vais pouvoir gueuler. Il n'y a personne. Regardez. Donc voilà, si vous avez bien entendu, là, ben, je peux gueuler, là, parler plus fort. Bordel. Ah, Hugo, ben, c'est mort pour aujourd'hui. Ah, Chanel, si tu vois cette vidéo, je demanderai à ma mère si cet après-midi on peut venir chez toi. Donc là, je suis dans mon lit, en train de bouffer. Voilà. Ce n'est pas un placement de produit. Oh merde, c'est cool. Dites-moi dans les commentaires ce que vous avez mangé à midi. Il est mercredi, je vais la sortir juste après là, quand ma mère elle revient. Donc dans les commentaires, dites-moi ce que vous avez mangé. Moi là, ben, j'ai mangé du pot-au-feu. J'aime pas. Donc voilà, j'ai mangé du pot-au-feu moi. Et vous, dites-moi dans les commentaires ce que vous mangez ce midi. Ou si vous ou ce que vous avez mangé. Carotin, bah, elle sortira en fin d'après-midi ou en après-midi. Tu vois. Donc par contre, si je vais chez Chanel, je ferai peut-être une petite vidéo avec Clara, dédicace, Lucie, dédicace, Chanel, dédicace. Non, en fait, ne vous abonnez pas à cette chaîne, voilà. Et Louis, dédicace, Louis Contastin, car tu m'avais demandé de te faire une dédicace, donc voilà, je t'en fais une. Hugo, dédicace, c'est la quatrième fois que je t'en fais une. Moi, je sais très bien compter. Donc voilà, là je peux gueuler. Si vous voulez, là, je peux gueuler, je peux crier. Et vous allez voir, là, je vais crier.
personne. Wesh. Attendez. J'ai entendu toquer. Là-bas, il y a ma porte. Voilà que j'ai entendu toquer. Y a quelqu'un? Voilà que ça a toqué. Eh, je suis en train de flipper là, les gars. Je vais rester dans ma chambre. Là, je sors plus. Je sors pas de ma chambre jusqu'à que ma mère elle arrive. Y a quelqu'un? Voilà, les gars, que c'est chelou. Attendez, vous allez voir quand je vais gueuler là, mais ça va. Vous allez voir si ça. Y a quelqu'un? Ah là, mais vous avez entendu, ça a toqué. Ah. Je me tiens à ma couverture. Y a quelqu'un? Allô? Voilà qui. Ça a toqué. Désolé, j'ai un problème de. Il y a mon téléphone, il a failli tomber dans le groupe, je l'ai rattrapé. Oh putain. Voilà que les gars, que ça a toqué. Ça a toqué là par contre. Bien fort. Il l'entend. Regardez, là je suis avec mon plaid. De toute façon, j'ai de quoi me défendre. Dans ma chambre, je peux. Regardez. Hop là. C'est mon vieux téléphone que je peux lancer dans la tête. Qui est tout pété. Le frère Arsenal m'a pété. Contre un angle. Donc là, bah, c'est juste, je peux enlever des trucs. J'ai un couteau. Normal. J'ai une cuillère. Il est où l'embout de mes écouteurs? Aïe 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 aïe. Voilà les gars, wesh les gars, mon téléphone il s'allume même plus. Ah si, c'est bon. Putain, attendez, ce téléphone normalement il doit jamais vibrer. Il vient de faire quoi là? Il vient de vibrer alors que j'ai enlevé la vibration. Voilà. Il est chelou comme téléphone. Ouais, je vais mettre à charger. Attendez. Hop là. C'est où? C'est là. Voilà. Wesh les gars, c'est chelou. Il m'a vibré là. Il vient de vibrer dans les mains. Wesh les gars. Il y a ma lampe là, elle s'allume même plus. Ah si, voilà, c'est bon. Regardez. J'ai mis mon flash. Donc voilà, là moi je peux l'éteindre. Oh les gars, là vous avez entendu là de tous les claquements qu'il y a eu. Donc je crois que je vais faire une deuxième partie. Donc voilà, c'est bientôt fini. Donc abonnez-vous si ce n'est pas encore fait, likez si ce n'est pas encore fait, partagez si ce n'est pas encore fait. Mettez-moi un commentaire de ce que vous avez mangé à midi ou tout à l'heure là. Et on se retrouve pour la deuxième partie. Allez, ciao!